Untuk itulah maka saya Sukmawati Soekarno mempersembahkan suatu puisi ciptaan saya dengan harapan agar Ana Fanti selalu kreatif dan produktif. Puisi saya judulkan dengan Ibu Indonesia. Aku tak tahu syariat Islam. Yang ku tahu, Sari Konde Ibu Indonesia sangatlah indah. Lebih cantik dari cadar dirimu. Gerai tekukan rambutnya suci, sesuci kain pembungkus wujudmu. Rasa ciptanya sangatlah beraneka, menyatu dengan kodrat alam sekitar. Jari jemarinya berbau getah hutan, peluh tersentuh angin laut. Lihatlah Ibu Indonesia, saat penglihatanmu semakin asing, supaya kau dapat mengingat kecantikan asli dari bangsamu. Jika kau ingin menjadi cantik, sehat, berbudi, dan kreatif, selamat datang di duniaku, Bumi Ibu Indonesia. Aku tak tahu syariat Islam. Yang ku tahu, suara kidung Ibu Indonesia sangatlah elok, lebih merdu dari alunan azanmu. Gemulai gerak tarinya adalah ibadah, semurni irama puja kepada Ilahi. Nafas doanya berpadu cipta, helai demi helai benang tertenun, lelehan demi lelehan damar mengalun. Canting menggores ayat-ayat alam surgawi. Pandanglah Ibu Indonesia, saat pandanganmu semakin pudar, supaya kau dapat mengetahui kemolekan sejati dari bangsamu. Sudah sejak dahulu kala, riwayat bangsa beradab ini, cinta dan hormat kepada Ibu Indonesia dan kaumnya. Selamat malam.